In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altare Dei. Ad Deum glorificatum virtutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causa mea, gente non sancta, ab homine iniquo et doloso erube me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repellisti et coeptis incido, non offidum inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam ipsam me deduxerunt, et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei ad eum fortificatum in tutam eam. Confiteor morte cetera, Deus, Deus meus, quare salvem me, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam atrum confitebor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad eum fortificatum in tutam eam. Ad thronum nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Officior et Dei potenti Vergine Maria semper Virgini, Patri Michaeli Archangelo, Michael nuntiis, Sancti Apostolis Petro et Paulo, Ioseph, Sancti Paulus, Pater peccavi, misericordia, verbit opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, Michaelem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat plenipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Mario Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis edificate, mea peccavi expiationem verbit operi. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos edificate, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat vobis omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et lex tua laetabitur in te. Concede nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare turba nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Dignus es agnus, qui occisus est, accipere virtutem et divinitatem et sapientiam et fortitudinem et honorem, ipsi gloriam et imperium in saecula saeculorum. Deus, iudicium tuum regi da, et iustitiam tuam filio regis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Dignus est agnus, qui occisus est, accipere virtutem et divinitatem et sapientiam et fortitudinem et honorem, ipsi gloriam et imperium in saecula saeculorum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias damus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus excelsis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus es sanctus, tu solus Dominus, tu solus Sanctissimus Iesus Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens et aeterne Deus, qui in dilecto Filio tuo, universorum Rege, omnia instaurare voluisti, concede propitius, ut cunctae familiae gentium peccati vulnere disgregatae eius suavissimo subantur imperio, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Colossenses. Fratres, gratias agimus Deo Patri, qui dignos nos fecit in partem sortis sanctorum in lumine, qui eripuit nos de potestate tenebrarum, et transtulit in regnum Filii dilectionis suae, in quo habemus redemptionem per sanguinem eius, remissionem peccatorum, qui est imago Dei invisibilis, primogenitus omnis creaturae, quoniam in ipso condita sunt universa in caelis et in terra, visibilia et invisibilia, sive throni, sive dominationes, sive principatus, sive potestates, qui omnia per ipsum et in ipso creata sunt, et ipse est ante omnes, et omnia in ipso constant. Et ipse est caput corporis ecclesiae, qui est principium, primogenitus ex mortuis, ut sit in omnibus ipse primatum tenens. Quia in ipso complacuit omnem plenitudinem inhabitare, et per eum reconciliare omnia in ipsum, pacificans per sanguinem crucis eius, sive quae in terris, sive quae in caelis sunt, in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Dominabitur amarius quam maria et abstinenius quam terminus orbis terrarum, et adorabunt eum omnes reges terrae, omnes gentes servientes. Alleluia, alleluia. Potestas eius, potestas aeterna, quae non feretur, et regnum eius, quod non corrumpetur. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In eo tempore dixit Pilatus ad Iesum: Tu es rex Iudaeorum? Respondit Iesus: A te metipso hoc dicis, an alii dixerunt tibi de me? Respondit Pilatus: Numquid ego Iudaeus sum? Gens tua et pontifices tradiderunt te mihi, quid fecisti? Respondit Iesus: Regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique discertarent, ut non traderer Iudaeis, nunc autem regnum meum non est hinc. Dixit itaque ei Pilatus: Ergo rex es tu? Respondit Iesus: Tu dicis quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum et ad hoc venii in mundum, ut testimonium peribeam veritati. Omnis qui est ex veritate audit vocem meam. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo verum, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit a caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicari vivos et mortuos, cuius regno non est finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma ad remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Postula a me, et dabo tibi gentes hereditatem tuam et possessionem tuam terminos terrae. Orate, fratres mei, Suscipiat, Domine, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper gratias agere, Domine sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, qui unigenitum Filium tuum, Dominum nostrum Iesum Christum, sacerdotem aeternum et universorum regem, oleo exultationis unxisti, ut se ipsum in ara crucis hostiam immaculatam et pacificam offerens, redemptionis humanae sacramenta perageret, et suo subiectis imperio omnibus creaturis aeternum et universale regnum immensae tuae tradideret maiestati, regnum veritatis et vitae, regnum sanctitatis et gratiae, regnum iustitiae, amoris et pacis. Et ideo cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omnibus caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenus sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in Domini nomine. Hosanna in excelsis. Hic est enim calix sanguinis mei, Nobis quoque peccatoribus. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divinae si quis laudet, quam audimur dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavit nimis congelatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, Orare pro beatum Deum nostrum. Miserere caelesti omnipotens Deus, servis supplicantis vestris per Calvariam vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum mihi verbo et sanabetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum mihi verbo et sanabetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum mihi verbo et sanabetur anima mea. Sedebit Dominus rex in aeternum, Dominus benedicet populo suo in pace. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Immortalitatis alimoniam consecuti quaesumus, Domine, ut qui sub Christi regis vexillis militare gloriamur cum ipso in caelesti sede iuciter regnare possimus, qui tecum vivis in aeternitate, Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Inizio Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nec factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, sed mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non reciperunt. Quotquot autem reciperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populum ad te clamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Vergine Dei Genetrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso, ac beatis Apostolis tuis Petro et Patribus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertati salvatione sanctae Madre Ecclesiae praeses diffundimus, misericors Dominus exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte mihi, Archangele, defende in proelio, contra iniquitiam et insidias diaboli esse praesidio. Imperatire Deos supplicantibus precamur, quoque principes nuntiis caelestis Satanas nunc suspectus per malignos, qui perditionem animarum propagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. O Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Sacratissimum. Miserere nobis. O Iesu sacratissimum. Miserere nobis. Paus Pius IX, XI, Paus Pius XI, die het feest van Christus Koning heeft ingesteld in 1925, heeft gevraagd van, op het feest van Christus Koning litanie te bidden van het Heilig Hart, bladzijde 118 in het Hosannaboekje. 118. Heer, ontferm u over ons. Christus, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Christus, Zoon, hoor ons. Christus, hoor ons. God, hemelse Vader, ontferm u over ons. God, Zoon, Verlosser van de wereld, ontferm u over ons. God, Heilige Geest, ontferm u over ons. Drievuldigheid, één God, ontferm u over ons. Hart van Jezus, Zoon van de eeuwige Vader, ontferm u over ons. Hart van Jezus, in de schoot van de moeder Maagd door de Heilige Geest gevormd, ontferm u over ons. Hart van Jezus, met het woord van God zelfstandig verenigd, Ontferm u over ons. Hart van Jezus van oneindige majesteit. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, heiligdom van God. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, woontent van de Allerhoogste. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, huis van God en deur van de hemel. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, brandoven van liefde. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, waarin rechtvaardigheid en liefde wonen. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, vol goedheid en liefde. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, afgrond van alle deugden. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, allerlofwaardigst. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, koning en middelpunt van alle harten. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, waarin alle schatten van wijsheid en wetenschap zijn. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, waarin de Godheid in alle volheid woont. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, in wie de Vader zijn welbehagen stelt. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, uit wiens volheid wij allen ontvangen hebben. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, verlangen van de eeuwige heuvelen. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, geduldig en allerbarmhartigst. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, mild voor allen die u aanroepen. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, bron van leven en heiligheid. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, zoenoffer voor onze zonden. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, verzadigd van versmadingen. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, om onze zonden vermorzeld. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, gehoorzaam geworden tot de dood. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, met de lans doorstoken. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, bron van alle troost. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, ons leven en onze verrijzenis. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, onze vrede en onze verzoening. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, slachtoffer voor de zondaars. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, zaligheid van hen die op u hopen. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, hoop van hen die in u sterven. Ontferm u over ons. Hart van Jezus, hoogste vreugde van alle heiligen. Ontferm u over ons. Lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt. Spaar ons, Heer. Lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt. Verhoor ons, Heer. Lam Gods dat de zonde van de wereld wegneemt. Ontferm u over ons. Jezus, zachtmoedig en ootmoedig van hart. Maak ons hart gelijkvormig aan uw hart. Laten we bidden. Almachtige en eeuwige God, zie neder op het hart van uw allerliefste Zoon en op de lofzeggingen en voldoeningen die hij u in naam van de zondaars opdraagt. Laat u verzoenen en verleen vergiffenis aan hen die uw barmhartigheid afsmeken, in de naam van diezelfde Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in alle eeuwigheid. Amen. En dan heeft Paus Pius XI, bladzijde 120 staat dat, dus voorgeschreven dat we een akte van eerherstel, even kijken, akte van toewijding aan het mensdom is voorgeschreven op het feest van Christus Koning, bladzijde 121. Tezamen. Allerzoetste Jezus, Verlosser van het mensdom, zie op ons neer, ootmoedig voor uw altaar neergeknield. Wij behoren u toe en willen u toebehoren. Maar om inniger met u verenigd te kunnen zijn, wijdt ieder zich vandaag vrijwillig toe aan uw allerheiligste hart. Velen hebben u nooit gekend, velen hebben uw geboden veracht en u verloochend. Heb medelijden met al en allen, goedertierenste Jezus, en trek ze tot uw heilige hart. Wees koning, Heer, niet alleen over de getrouwen die zich nooit van u verwijderen, maar ook over de verloren kinderen die u verlieten. Doe hen spoedig terugkeren tot het Vaderhuis, opdat ze niet van ellende en honger omkomen. Wees koning over hen die door valse leringen bedrogen of door de ledigheid van de kerk gescheiden zijn. Roep hen u tot de houding van de waarheid en tot de eenheid van het geloof, opdat het weldra één schaap zal worden en één herder. Wees koning over hen allen die nog rondlopen in de duisternis van de afgoderij of van het islamisme, en weiger niet hen tot uw licht en uw rijk te brengen. Zie ten slotte met barmhartige ogen neer op de kinderen van dat volk dat zo lang uw uitverkoren volk is geweest, en mocht uw bloed dat weleer over hen werd afgeroepen, nu ook over hen neervloeien als een doopsel van verlossing en leven. Heer, schenk aan uw kerk ongestoorde vrede en vrijheid. Schenk aan alle volkeren orde en rust. Maak dat over heel de aarde eindelijk deze ene kreet klinke: Lof aan het goddelijk hart, dat onze zaligheid heeft geschonken. Aan dat hart zij lof en eer in eeuwigheid. Amen.